Tawagin mo si Jeff. Jeff. Matawag ni Sansan. Asan. Jeff, tawag ka ni Sansan. Asan. Tawagin mo bilis. Jeff. Asan. Tawag. Bakit mo tinatawag si Jeff? Jeff. Bakit? Akit. Bakit nga? Akit. Tawagin mo. Jeff. Tawag mo. Jeff, pengin ng mamam. Jeff. Tawagin mo si mami. Sabi, tanong mo si Jeff ko na kay mami. Tanong mo bilis. Ano mo tawag ni Sansan? Oo. Si Tisoy. Ayun. Si Daddy andito? O sige, pray na, pray. Lord, thank you. Lord. Daddy. Wala. Wala. Sansan. Mami. Daddy. Wala. Len. Carol. Tisoy. Ponso. Linda. Ella. Nongnong. Jeff. Kamu Jeff, tawag ni Sansan. Teka. Smile muna. Yan. Tapos, iyak daw, iyak. Pero, ikaw muna, teka lang. Mr. Pogi. Ayun, Robin. Ayun. O, teka lang. Kagatlabi. Isa lang. Yun. Itaktak mo. Tak. Yun. O, sige. Okay na. O, smile muna. Yeah. Ay, teka na. What is your name? How old are you? 2. Where do you live? 3 0 8 Avocado Street Napiko Pasig. Yay! Balakbak! Yay! Balakbak muna! Yay! O, tapos flying kiss. Flying kiss. Yun. Sabi mo, thank you. Bye-bye. Bye-bye ka sa camera. Bye-bye.